Skąd pani nabrała ta kolekcja tych pistoletów, nie? Już godą. Mój tatulek jak poszł na emeryturę, No ja. to on jest z wykształcenia pierwszego ślusarz narzędziowy. On robił te formy odlewnicze, a ja jest mechanik z wykształcenia. Ale nie samochodowy, taki ma... Ja, ale od wytrzymałości materiału. Aha. I on miał 4 pilniki iglaki, takie małe imadełko i on tymi zrobił, jeszcze mam arkebus skryty. I on to zrobił, wszystko są, jak był na pensji, także to są handmade, a ja zaś ikony, nie? To ostatnie, to, że ostatnio robiła, a to już jak malowała. No, richtig, To jest kopia tego krzyża. O, już żeś wylał, gościu. Kurde, ale to nic nie szkodzi, to ją jest przyzwyczajona. Dobra. Cieszymy się, że nie na wasze plecy skoczył. To co, jadymy z tym koksem? Ja już was nagrywam. Przed nami pan Adam Kulisz, też tam tu. Brawo. Ja, brawo, to za wszystko, kot bierze udział. Chcecie, ja promuję, jak wiecie, Ślązoków. Ja też. Ja i pana Adama Kulisza my wybrały, głównie Kasia go wyszukała, bo było na jego koncertach. Tak. I to jest muzyk z krwi i kości, z muzycznej rodziny. Ja. Powiedzcie mi to, coście mi przed tym podali. Łodak dam na grocie, ty trzymajcie się, bo kot się z niego napije, to sam lepiej będzie. Dobra, my tak utrzymał najlepiej. Od jak dawna? Ja. Znaczy tak naprawdę to gromo od dziecka, bo tam nauczyłem, bo braciki grały starsze, nie? Cała rodzina już śpiewała na uroczystościach, jak to się kiedyś śpiewało, nie? To zawsze było, czy urodziny to się wszyscy śpiewali. Na Śląsku wszyscy śpiewali. Tak jest. Ale braciki grały na gitarach, a ten brat najstarszy ode mnie jest 10 lat starszy, nie? Czyli jak ja miał na przykład 6-7 lat, to oni już mieli 17, 16, 15 i oni już grali normalnie, zespół mieli, nie? A ja był mały bajtel, że się po prostu patrzył i uczył. Także umiał grać na gitarze od bajtla, ale mnie to tak nie rajcowało. Dopiero do szkoły muzycznej mnie posłał taki pan Rudolf Trunk, to bardzo fajna postać, nauczyciel muzyki z Pszczyny. Też się możecie go wziąć, bo naprawdę fajny chłop. Nie wiem, czy będzie Ślązok czy Góra, ale fajny chłop. No nie, takich różnic zaś nie robimy. ale naprawdę taki muzyk też stary, nie? I on do taty przed flaszeczką powiedział mu, że wyślij Adama do swojej muzycznej. Trunk to z flaszeczką, to bardzo dobry. Ja od Pszczyny potrafię do Kobiura Piękny przyjść, jak mu się tam z tatą chciało spotkać, nie? To czy w noc była, czy łaził po prostu. Oprócz muzyka to dobry wędrownik był, nie? No i tak mu powiedział, żeby mnie do szkoły muzycznej wysłał i tata mnie wysłał na klarnet. No i na tym klarnecie, że się uczył przez 5 lat, bo to była taka młodzieżówka, tak się to nazywało, przejściowo szkoła już dla tych starszych dzieci. No i po 5 latach, że skończył ta szkoła, spolił jak nuty wszystkie, jakie miał i więcej ze nut nie grał, a później, że się za gitarę chyciły, no i na gitarze. I no gitara jest teraz, i No i sześciostrunka. harmonika, gitara, sześciostrunowo, no umiem na dużo instrumentach, nie? Bo jak w szkole muzycznej trzeba na flecie się nauczyć i na pianinie trzeba się nauczyć, na różnych rzeczach, nie? Ja tam mam didgeridu, to możecie się spróbować. Didgeridu? Ja. Ja jest, no to może tam coś dmuchnął, ale to na razie dmuchnął, ale co to będzie za dźwięk, co nie wiem. A wasza kariera taką muzyczno-kajrikty na scenie występujecie. Kiedy się to zaczyna? Z kim? Boście teraz mieli 30-lecie. Ja, no 30-lecie liczę od pierwszej rawy, to już od tego Ja. mojego takiego dużego koncertu, każdy zagrał dla 8 000 ludzi w Spodku. I kiedy to było? W Spodku, ja? No. To miałem wtedy 20 lat chyba, albo 19, albo 20. No i to było po prostu z dnia na dzień. Pojechałem na eliminację z zespołem. Się okazało, że tak my zagrali tam, że się spodobało to jury i za tydzień my grali już w Spodku, nie? No to ale to nie był taki zespół, że ja z nimi ćwiczył, czy tam coś. Braciki mieli mieć próba, nie? Tego swojego zespołu weselnego, a nie przyszedł nikt. No mój brat przyszedł i taki perkusista, co w sumie z nimi nie grał, ale przyszedł. I ja tam w los, bo ja lubię do nich na próby chodzić, tak sobie posłuchać, popatrzeć. No to chodźcie sobie pogromy coś, nie? No jak my zagrali, se w ta trójka, nie? Czyli bracik, ja i ten bębniarz. Tak nam to szło, do hopy za tydzień jest eliminacja, jadymy na tę eliminację, no to my pojechali. No i tak to było, że po prostu tu my zagrali sobie taki dżem, jak się tego do nie muzyki od Jam Session, no i pojechaliśmy na tę eliminację i tak my od razu do spotka, że się dostał, nie?
Czyli synek z wioski, co było 3000 ludzi, zagrał pierwszy koncert dla 8000, nie? To było dla mnie przeżycie, zresztą Kobiór o tym żył długo, nie? No. Ale ja się myślę, że to nie, że z wioski, bo właśnie wiecie, czemu ja w ogóle wymyśliłam te wywiady z ciekawymi ludźmi z pasją. Bo ja kiedyś wylazła tam do muzeum oprowadzać grupa, bo mogę oprowadzać po Śląsku, a takiej hobby padło, tak sobie tu pani mieszka i tak sobie tu pani przychodzi czasami, no tak sobie nie ma pani co robić, no wiecie, no właśnie, to tak nie jest. Jak ktoś ma talent tak jak wy, to ten talent, czy on jest z wioski, czy to nie wiadomo, z miasta, to nie jest, on zostanie to nie ma odkryty. żadnego znaczenia. A To jest taki waszym zdaniem, bo to jest na pewno sukces, ten pierwszy rozkwit to wow, No. ale to waszym zdaniem to, co wy byście padali na jakieś portfolio, nie? Wpisujemy, to jest tego richtig dumni, macie takie. Znaczy, ja cały czas mam nadzieję, że jeszcze to nastąpi. Bardzo dobra odpowiedź. Ten moment, Bardzo kiedy opowiem dobra koło, to odpowiedź. już jest to, nie? Bo to już byłby koniec, już by był nie? koniec. Do tej trumny, o No, kiedy śpiewujcie. Ale no jest na pewno pora tych rzeczy. Na pewno, że jest dumny z tego, że wydał tyle płyt, nie? Ze swoim jakby autorskim, 10 płyt swoich, nie mam wydanych. To, że jest bardzo zadowolony, bo to jest to jakiś moja robota, nie? Że umiał tak zrobić, że to wydał i mógł, nie? Te 10 płyt wydanych. Co jeszcze? Że jest dumny z tego, że jest 6-krotnym tym najlepszym polskim wokalistą bluesowym, nie? Że to ktoś na mnie tam głosuje i ktoś mnie tam lubił, nie? To jest dla mnie ważne. No i takich, że jest dumny z tego, że grą z ludźmi, na przykład, co jak był młody, to byli moi idole, nie? A ja teraz z nimi se grą i są moimi kolegami, przyjaciółmi. To jest faktycznie. To jest naprawdę, z Jasiem Czekiem, że jeszcze grał za jego życia, nie? Co jak był mały bajtel, to po prostu z otwartą gębą, że go słuchał, a na ostatnie 2 lata, że z nim normalnie jeździł i my grali, nie? Ze śląską grupą. To są takie momenty, że po prostu, no jest sporo rzeczy takie właśnie, że z tego, że A czy wasze sukcesy, bo to jednak trzeba, bo to tak brzmi, że grą i że zdobył jakiś tam poklask, ale wiadomo, że tak jak my sam siedzimy, piszemy scenariusze, robimy rozmaite rzeczy, to jest wkład pracy czasowy. Czy to się jakoś nie odbiło na waszym życiu prywatnym, na waszej rodzinie? Jak to rodzina? Macie poparcie? Ja mam pełne poparcie u rodziny w tym, co robię, ale ostatnio już mało co robię. Ale to by się sam nie siedzieli. No, nie, pełne poparcie. No wiadomo, że taka praca muzyka się wiąże z koncertami, z wyjazdami. To nie jest pisanie. Pisanie to jest najmniejsza jak gdyby ta część, która najmniej czasu zajmuje, nie? Bo to przeważnie tak się w nocy pisze, rzadko tam kiedy mam wyna, żeby w dzień mnie dopadło, to i tak w nocy, czyli ten czas. Tego czasu aż tak rodzinie zajmuje, czy ćwicza, czy jeżdża do uczniów, no ale najgorzej to są te trasy koncertowe, nie? No to jak się już jedzie w taką trasę, no to na pewno swoje musieli przeżyć, żeby bez rodziny. A kaście Nojdali grali? Najdali? Są jakieś takie miejsca, kurde, trzeba się było ujechać. W Irlandii chyba i we Włoszech, w Navarro. To chyba najdali w Irlandii i w Navarro. Tam że chyba był najdali. A Irlandia jak odebrała te wasze? Super. Super. Tak jakby po prostu to była ich muzyka. To Mimo, że śpiewał po polsku, ale to jest swoje, muzyka. Ale naprawdę tańcowali. U nich się fajnie bawił, bo na przykład knajpa mieliby koncert zakontraktowany o 22, nie? Była za 20, 22, nikogo nie było, nie? Najpierw. Nagle za 5 wchodzą ludzie, my zaczynamy grać i bawią się do drugiej. My kończymy, wychodzą, cisza, spokój. A bawią się po prostu na całego, od 10 do 2, te 4 godziny jadą, tańcują, nie? Ryczą, piją, a o drugiej jakby im ktoś odciął kabel, nie? I wychodzą w fajnie, już wszyscy są uspokojeni, już po prostu to dla mnie było, jak ja tam był ten tydzień, że właśnie za każdym razem była ta sama sytuacja, nie? To nie, że tam jakoś ewenement to był, że tak sobie, po prostu tak umią, nie? Że przychodzą na konkretną godzinę, bawią się, te doty mają wyznaczone, koniec, cyk, idą do domu. A Włochy, jak oni z kolei, ja kiedyś jak byłam we Włoszech i słyszałam jak tam na ulicy go dają,
to ja myślałam, że wybuchła trzecia wojna światowa, a one ze sobą gadali. No ja grał tam na ulicy, bo to był festiwal uliczny się to nazywał, nie? Navarro Street Festival. I tam było z całego świata, byli muzycy, co grają na ulicy, no i każdy miał swoje place i to się zmieniało, codziennie kędzi, tam 3 miasta mnie objechali z tym, bo to też chyba z 2 tygodnie trwało. Z Jasiem Gałachem my byli jeszcze z takim kolegą. I to graliśmy w centrach jak gdyby turystycznych, nie? Tych Wołów to tam było w sklepikach, nie? I obsługa, głównie nas otaczali właściwie w sumie cudzoziemcy, nie? Z całego świata i to tak dla nich się głównie grało, nie? Bo tak to wyglądało, natomiast to było inaczej niż w tym Irlandii, bo tam my grali w klubach, klubowo, po prostu to był festiwal klubowy. A tu była, na ulicy się grało, no po prostu tak to się gra na ulicy, co zarobisz do kapelusza to twoje, nie? No i, ale super też było, no i ciepło, jak to we Włoszech, fajnie, pogoda i bardzo ładnie. A Polska poza Śląskiem takie, no i takie miejsce, które was najbardziej zadziwiło przyjęciem, odbiorem, bo na pewno był on pozytywny, ale są czasami takie rzeczy, że człowiek spodziewał, a potem jest brak coś innego, nie? To znaczy może nie miałem tak, że się spodziewał czegoś innego, a co innego mnie spotkało, ale mam pora miejsc takich w Polsce, kaj zawsze jada z utęsknieniem i tam chce jeździć, nawet jakby nie miał zarobić, to tam jada, nie? To jest na pewno w Gdyni, jest takie blues club taki, to jest takie miejsce, co... Bo ja pił długie lata, nie? I po tym, że przestał pić i teraz już prawie 20 lat nie pija, no i to było pierwsze miejsce, jak że przestał pić, kaj, że po prostu zagrał koncert, kaj mnie wręcz ktoś wypchnął na ta scena, idź graj, bo umiesz, bo ja nie chciał, nie? Ale ktoś mi pokazał idź i tak w sumie trochę mnie za balona zrobili, ja nie miał grać, a jakoś jak zagrał i okazało się, że to było super, nie? To tak jak gdyby po tych 10 latach milczenia, to tam było to pierwsze moje miejsce i zawsze tam jada z takim, niestety ten właściciel już umarł w zeszłym roku, na pogrzebie, mój kolega. No tak to jest życie, nie? Ale tam potem jest taki, w Gomunicach jest taki klub, Bogart się nazywa, to tam też jest super, zawsze jest klimat. No i to pora jest takich miejsc w Polsce, jak się jedzie z wielką przyjemnością. Czy w Jaworkach w Szarnicy jest muzyczno-owczarnia, nie wiem czyście tam byli. Super miejsce, też miejsce z klimatem, z duszą po prostu. Są takie miejsca, jak po prostu się włazi i tam wiadomo, że muzyka żyje i zawsze będzie żyć. I nie wiadomo czemu tak jest, ale tak jest, no i koniec. No, ezoteryki by powiedzieli czakry ziemi, nie? No, tak samo jak nie, no jak tu tyś włożyła swoje serce w te wszystkie ozdóbki, w to wszystko i to już miejsce twoje, tobą żyje, nie? To tak samo tam ci ludzie tak samo zrobili, że oddali część siebie w to miejsce i że to miejsce im się odwdzięczyło tym, że po prostu jest klimat. No ten Biffy, on ci godum, to było takie hobby siedlisko myszy i tarantul i rozmaitych domy im pokój, bo to jak mam ich chcą sprzedać. I jego tych 6 dni odnowiała, ale on mi się faktycznie odwdzięczył. No chcesz sobie mówić ten didgeridoo, spróbuj. Ale ja bym wolał zawsze, że mamy ślubów. A to by się zdziwi, sam porządku nie ma. Sam porządku nie ma. Tu ja, to jest Ja. To się ponoć pierdzi. Tak się... Czekaj, pójdź średni, trzeba ci powiedzieć. No. Trzeba bokiem ustawić usta do krajiczka. O. Tak, ja? Ja. Rol mi się udało, a drugi raz by się wydał. Nie wiem, padać jak się to nazywa po polsku? Gardziawka. Nie, grający penis. Może być. Co żech tam wydmuchał? A zagroż nam coś na gitarze. Ja, to prędzej. Kolorowe stoi. I one nudy są potrzebne. Kaj. Przynajmniej synek prawda go do, a nie cyganie jak z nut.
się hop, popijany był. Cóż zrobić dzisio, kel tak miał teraz do domu. Do domu musi iść. Tego jak nie śpiewać. Lecz bardzo się bał, baba szpetną miał. Tako, Herod baba, co to znaczy? Znaczy czekała u drzwi. Nie wiedział co mu robić, ja poszedł do monopolu, kupił se halba. A co dali, a co dali? Zaraz zaśpiewą wolą. Kolebie się hop, kolebie się baba. Cóż robić ich rodzinna sprawa? Złoba! Złoba ożarte są. A wiesz, jak ja oglądała w internecie No. przegląd twoich koncertów, to ja wiedziała, że ty to zaśpiewasz. My się z Kasią zastanawiały, bo jej ulubiona piosenka jest ta o trumnie, a ja miała jakiś taki przekaz, że to będzie to. No bo co? To czy to... To bardzo dobrze. No i koniec. No, pięknie wam dziękujemy, ale jest co, ja widzę, że ty chodzisz w kaszkecie, a ja mam do ciebie gieszynk. Ja? Zakończyć. A głowa. To... Właśnie te moje kupiłeś śmiechem. Wiesz co, bardzo ci dziękuję, żeś kurwa przyszło. Proszę to zakończyć, one musiały już spieszyć do mnie. Bardzo ci dziękuję, żeś kuną przyszł. Żeś znów czas synek, taki, Oczywiście. Jezus, ale ja ten stołek, ja go muszę oznaczyć, bo sam siedzą, coraz ważniejsze ludziska. Oprócz mnie, Pięknie ci dziękuję. Słuchajcie, zaproszamy was wszystkich na koncerty Adama Kulisza. No właśnie, to jest ważne. To jest A ważne. kiedy jest najbliższy i A gdzie? najbliższy koncert jest 1 kwietnia w Gliwicach. I to nie jest prima aprilis, To haj to jest. jest? Na rynku w Gliwicach zapomniałem jak się knajpa nazywa. To trzeba na stronę wejść www.kulisz.pl i tam pisze wszystko. No. Albo na fanpage. 1 kwietnia Gliwice, Ja. to będziecie słuchać tego utalentowanego synka. Dziękuję. Pięknie wam dziękujemy. Ja również dziękuję.